Ya, sekarang kita mau ganti cluster gear. Cluster gear ini yang baru, pakai yang original. Jadi kalau motornya ada terdengar suara ngorok di rantai, jangan ganti dulu rantainya ya, ganti ini cluster gear. Ini yang lama sudah kotlak. Sebelum kita pasang cluster yang baru, kita kasih gemuk. Kita kasih gemuk. Oh, kasih gemuk banyak biar terlumasi. Putar-putar biar masuk. Oke. Terus kita pasang. Yang terbuka ini posisinya ada di dalam. Aja yang rata. Masuknya harus rata ya. Ini ada celah di dalam. Kalau sudah terdengar tok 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 berarti sudah full. Kita periksa. Oke, sudah. Pasang. Pasang. Ini sengaja dimasukin ini biar nggak hilang. Pasang. Oke, kita tutup seal debunya. Sampai ke dalam. Benar-benar masuk. Kita pasang. Kita pasang. Ayo nih karun nih.
Kita luruskan.
pegat sih. Oh, ayo tuh lihat deh. Pegat nyawa itu. Goblok aja itu ya. Majuan. 6. Udah kelantau teh, mana belum balon eta sebenarnya. Panir. Iya, tinggi kan. Anu, kalau di balon ya. Nah, ya, Mana di? kalian nak eta pal. Iya 2012 ya. 2012. 8 tahun. 4 tahun. Heeh. Kamera akhir tahun dibongkar kabeh mesin. Pas geus bujana ganti eta geus ngagorodok gitu jerona. Ganti rek eta ganti jeroan laharnya sih ayeuna mah teu eueun bocor tengah bueun can ganti laharna terus gorok tok Ring seherna. oh kitu ring seherna terus ngodok tok gitu longgar Siapkeun heula barang-barangna. Siapkeun heula barang-barangna. Naon yang harus diganti ku urang. Ajeun teh deui. Tapi sok nyorang mogok di jalan. hara sih Tara iya gitu orang tara kudu terepot takut heula tara. jangan kunci mah jarang mogok samogok jadi sanyawan pas mun eta kamu metik hese geus mogok hara hese kamu ieu mah Baba ini ieu mangeuna antep ya. terus kita harna terus aroplan udah bang Ya bang, matiin rotinya mie abisin no.